Tu n'as jamais su pourquoi certaines personnes entraient dans ta vie comme des lames, pourquoi leur simple présence provoquait un orage en toi. Tu dis que tu es calme, que tu es au-dessus, mais ton cœur, lui, devient bruyant dès qu'il parle. Tu ressens une brûlure, un poids, une tension sourde dans la poitrine. Et tu te dis que c'est eux. Toujours eux. Mais ce n'est pas eux. Pas vraiment. Il y a un miroir, juste là, invisible à l'œil mais insupportable pour le corps. Chaque regard, chaque intonation, chaque silence de l'autre, c'est une lumière crue projetée sur la pièce de toi que tu ne veux pas visiter. Et cette lumière, elle ne juge pas. Elle montre. Et ce qu'elle montre, fait mal. Tu crois que tu détestes l'autre. Mais ce que tu détestes, c'est la version de toi que tu aperçois dans son reflet. Tu t'étais bâti un masque de calme, de compassion, de maturité. Mais il suffit qu'elle parle, cette personne, cette voix que tu connais trop bien et le masque se fissure. Tu ne te reconnais plus. Et c'est peut-être ça, le plus effrayant. Tu veux croire que tu maîtrises, que tu es en paix. Mais pourquoi trembles-tu de l'intérieur quand quelqu'un te coupe la parole? Pourquoi ton silence devient-il une prison dès qu'on ne te comprend pas? Pourquoi cette colère, cette honte, ce vide, qui monte sans prévenir, comme si tu devenais un enfant que personne ne voit? Il y a une vérité ancienne, enfouie derrière tes yeux. Elle chuchote quand tu es seul. Elle dit que ta blessure n'est pas l'autre. Elle dit que ta douleur vient de l'écart entre celui que tu prétends être, et celui que tu évites encore de devenir. Et si le miroir ne renvoie rien, c'est parce qu'il attend que tu regardes s'enfuir. Il ne reflète plus ton image, il reflète ton absence. Tu as essayé d'être aimé en étant invisible. Tu as cherché la paix en contournant le conflit. Tu as tendu la main sans jamais dire ce que tu ressentais vraiment. Et chaque personne insupportable vient te rappeler cette trahison intime. Tu les crois intrusifs, bruyants, désordonnés. Mais la vérité, c'est qu'ils te dérangent parce qu'ils réveillent ce que tu n'as jamais osé écouter. Alors maintenant, tu es là, devant ce miroir sans reflet. Tu attends qu'il te montre quelque chose. Mais il te dit seulement, viens. Pas pour regarder. Pour te souvenir. Et dans ce silence, tu comprends enfin que ce n'est pas l'autre que tu dois supporter. C'est toi. Toi, sans masque. Toi, sans défense. Toi, tel que tu as toujours été mais que tu n'as jamais osé être. Il suffit d'un mot. Un ton. Un soupir dans la voix de l'autre. Et tu sens cette vibration sourde, presque primitive, s'éveiller dans ton ventre. Une chaleur brutale, instantanée, une tension que tu veux ignorer, mais qui s'infiltre partout. Tu souris, tu réponds poliment. Mais à l'intérieur, tu hurles. Tu hurles sans bruit. Tu prétends que c'est leur faute. Leur manière de parler, leur manière d'être. Leur ego, leur froideur, leur domination passive. Mais la vérité, c'est que ce n'est pas leur voix qui t'empoisonne. C'est ce qu'elle fait résonner en toi. Ce qu'elle remue. Ce qu'elle dévoile sans le vouloir. Sans le savoir. Tu as toujours voulu croire que tu étais différent. Plus gentil. Plus humble. Plus juste. Mais quand tu entends cette voix, tu entres en guerre. Et cette guerre, elle ne se passe pas à l'extérieur. Elle explose dans le silence de ton propre esprit. Parce qu'au fond, tu la reconnais. Cette arrogance, ce mépris, ce besoin d'avoir raison. Tu l'as aussi. Tu l'as caché. Enterré. Étiqueté mauvais. Mais elle vit toujours. Dans l'ombre, tu crois que tu détestes l'autre. Mais ce n'est pas de la haine. C'est une mémoire. Une image oubliée. Une part de toi que tu as jetée dans l'obscurité. Et que maintenant, la voix de l'autre fait remonter à la surface comme une noyée. Tu détournes les yeux. Tu veux fuir. Mais elle est là. Ta propre ombre. Dans chaque agacement, chaque tension, chaque envie de couper la parole. Tu ne la vois pas, mais elle guide ta main, ton cœur, ton silence. C'est un miroir inversé, cruel dans sa lucidité. Ce que tu ne supportes pas chez eux, c'est ce que tu n'as pas digéré en toi. Tu entends l'égoïsme, parce que tu l'as étouffé chez toi. Tu vois la faiblesse, parce que tu la combats chaque matin dans ton propre regard. Tu refuses l'arrogance, car elle te rappelle ce que tu pourrais devenir si tu lâchais le contrôle. Tu ressens ce que tu refuses de devenir. Tu as cru que le calme était une victoire sur l'autre. Mais en vérité, il n'est qu'un masque tant que tu n'as pas reconnu ce qui bout en dessous. Et aujourd'hui, tu n'en peux plus. Tu sens que quelque chose en toi veut sortir, éclater, respirer sans filtre. Tu sens l'ombre se tordre sous ta peau. Elle ne veut pas te blesser. Elle veut exister. Tu l'as enfermée pour être acceptée. Pour être aimée. Mais à quel prix? Et maintenant, tu l'entends dans la voix de l'autre. Elle parle à travers eux. Et si tu l'écoutais? Si, pour une fois, tu cessais de te défendre, et que tu la laissais parler? Tu sais bien ce qu'elle dirait. Elle te dirait, je suis toi. Tu m'as renié. Mais je ne partirai pas. Et au fond, tu sais que tu l'as toujours entendu. Tu veux être calme? Tu veux être cette version de toi que tu montres aux autres.
compréhensif, présent, équilibré. Tu veux répondre avec douceur, respirer profondément, pardonner rapidement. Et tu y arrives, parfois. En surface. Mais sous cette paix bienveillante, il y a une bête. Elle ne crie pas. Elle ne frappe pas. Elle serre les mâchoires. Elle se tient droite. Elle t'observe chaque fois que tu dis ce n'est rien alors que tout en toi brûle. Elle te regarde avaler l'injustice comme un poison sucré, avec un sourire que tu t'es forcé à porter. Tu ressens l'agacement, puis la honte de l'avoir ressenti. Tu ressens le jugement, puis la culpabilité d'avoir jugé. Et tu t'en veux? Parce que tu crois que vouloir la paix, c'est ne plus jamais sentir la guerre. Mais tu te trompes. Tu te mens. Et chaque fois que tu refoules ce cri, il s'enfonce plus profondément, là où il se tord en silence. Il y a en toi des fragments qui ne se sont jamais rencontrés. Des versions opposées. Le sage et le sauvage. Le doux et le furieux. Le maître et l'enfant humilié. Tu as appris à écouter le premier et à bâillonner le second. Mais l'enfant n'a jamais cessé de pleurer. Il a juste appris à se cacher dans tes silences. Et quand tu dis ça va, il serre les poings derrière ton dos. Tu crois être en paix, mais tu es en guerre. Une guerre sans cri, sans éclat. Une guerre qui se livre à l'intérieur de toi, entre ce que tu ressens vraiment, et ce que tu te forces à devenir. Tu appelles ça de la maîtrise. Mais la maîtrise sans écoute devient torture. Tu sens que quelque chose se déforme. Tes relations. Ton corps. Tes mots. Tu dis je t'aime mais ton regard est fatigué. Tu pardonnes mais tu gardes les cicatrices. Tu te retiens, jusqu'à ne plus savoir ce que tu retiens. Le calme est devenu ton camouflage. Mais à quel prix? Il y a cette scène qui revient, toujours. Tu ris. Tu fais semblant de ne pas être blessé. L'autre parle encore, sans voir l'effort que tu fais pour ne pas exploser. Et tu sens ce feu monter. Tu le contiens. Et c'est peut-être ça, le pire, tu y arrives. Tu gagnes. Mais en gagnant, tu t'éteins un peu plus. Tu veux être lumineux. Mais tu oublies que la lumière naît d'un feu. Pas d'un filtre. Alors, combien de fois t'es-tu dissocié de toi-même, simplement pour ne pas déranger? Combien de rôles as-tu joué dans ta propre vie? Combien de toi vivent dans ton ombre, dans ton silence, dans tes non-dits? Tu ne seras jamais vraiment en paix tant que tu refuseras d'entrer dans la guerre. Tu le sais, n'est-ce pas? Tu l'as toujours su. Tu dis que tu comprends. Tu hoches la tête. Tu prends sur toi. Tu choisis le mot juste, le ton doux, le silence poli. Tu fais tout ce qu'il faut pour ne pas blesser, pour ne pas déranger, pour rester celui ou celle qu'on peut aimer sans condition. Tu te tiens droit, fragile et lumineux, comme si ta valeur dépendait de ta capacité à absorber les éclats des autres sans en renvoyer aucun. Mais il y a une scène que tu rejoues souvent. Trop souvent. Tu expliques, doucement. Tu justifies ton calme. Tu cherches des raisons au comportement de l'autre. Mais derrière ton visage lisse, ton cœur se cabre. Il ne comprend pas pourquoi tu dois toujours être celui qui comprend. Il veut fuir. Il veut crier. Il veut claquer la porte, juste une fois, sans se retourner. Tu n'es pas toujours la personne patiente. Tu n'as pas toujours envie d'écouter. Tu veux parfois être égoïste, injuste, brisé, imparfait. Mais tu ne le dis pas. Tu ne le montres pas. Parce que tu as appris qu'être bon, c'est se taire. Que aimer, c'est encaisser. Que pardonner, c'est se dissoudre dans l'autre pour ne pas risquer de perdre sa place. Alors tu mets ton masque. Celui de l'être lumineux. Celui de l'empathique, du sage, du pacificateur. Et ce masque, tu l'as tellement porté qu'il s'est confondu avec ton visage. Tu as oublié ce qu'il y avait dessous. Mais ton corps, lui, s'en souvient. Il se tend quand tu souris. Il se ferme quand tu dis ce n'est rien. Il pleure en silence quand tu dis je comprends, alors que tout en toi hurle je ne veux plus. Tu es devenu l'abri des tempêtes des autres, mais tu n'as plus de toi pour tes propres éclats. Et chaque jour, tu t'éloignes un peu plus de toi, en croyant te rapprocher des autres. Tu as construit ton image comme un temple. Mais à l'intérieur, il n'y a plus personne. Et maintenant, quelque chose en toi commence à fissurer. Tu le sens. Ce moment précis où tu fais semblant d'être à l'écoute, alors que tu n'es plus là. Ce moment où tu dis je vais bien, alors que tu ne sais même plus ce que tu ressens. Ce moment où tu donnes, sans qu'on t'ait demandé de te sacrifier. Tu n'es pas mauvais. Tu es juste fatigué de jouer au bon. Alors le masque tombe. Lentement. Il ne se brise pas, il glisse. Il glisse comme une peau morte. Et en dessous, il y a toi. Pas parfait. Pas lumineux. Mais vivant. Présent. Humain. Tu n'as plus besoin de comprendre tout le monde. Tu as besoin qu'on te voie, toi aussi. Et peut-être, juste peut-être, que c'est le début d'une vraie empathie, celle qui ne nie pas ton feu intérieur. Tu ne fais plus semblant. Tu n'y arrives plus. Pas ce soir. Pas cette fois. Le masque glisse, sans bruit. Tes épaules tombent. Tu respires enfin, mais l'air est vide. Il n'y a plus rien à dire.
Rien à expliquer. Rien à défendre. Tu es là, dans ce silence. Pas le silence des autres. Le tien. Celui qui s'installe quand tout s'effondre à l'intérieur. Quand même ta propre voix refuse de te répondre. Tu te regardes. Et ce que tu vois, tu ne l'as jamais vraiment vu. Ou peut-être que si, mais seulement dans les cauchemars, ou dans les rêves flous qui ressemblent à des aveux. C'est là que tu le vois. Le monstre. Pas celui que tu as toujours fui. Celui que tu as fabriqué. Lentement. En souriant. En disant oui. En étant gentil. En jouant à l'équilibre. Tu l'as sculpté avec tes silences, nourri de tes compromis, éduqué avec ta patience forcée. Il n'est pas apparu d'un coup. Il s'est réveillé un jour, fatigué de t'attendre. Il ne crie pas. Il ne frappe pas. Il te regarde. Il te regarde comme on regarde un mensonge trop longtemps répété. Tu pensais que tu étais calme. Mais tu étais juste divisé. Fragmenté. Coupé de toi-même. Tu pensais que tu gérais. Mais tu étais en train de t'éteindre, lentement, dans une pièce sans fenêtre. Tu pensais être en paix, alors que tu étais simplement trop fatigué pour continuer la guerre. Et maintenant, tu es là, face à lui. À cette part que tu as toujours voulu enterrer. Celle qui dit non. Celle qui hurle. Celle qui juge. Celle qui veut exister sans permission. Tu as honte de l'avoir en toi. Honte de l'avoir nié. Mais il ne te veut pas du mal. Il veut juste te rendre entier. Le vrai danger, ce n'était jamais lui. C'était ton refus de l'écouter. Alors tu restes là. Tu ne bouges plus. Tu ne réagis plus. Tu ne joues plus. Tu le regardes en face. Et il ne fait rien. Il ne détruit rien. Il t'observe. Il attend. Comme un souvenir qu'on ne peut plus fuir. Ce n'est pas un monstre. C'est ton reflet, déformé par des années d'oubli. Tu n'as pas perdu ton calme. Tu as seulement oublié comment être vrai. Et maintenant, dans ce silence lourd, quelque chose respire. Ce n'est pas la paix. Ce n'est pas la colère. C'est plus ancien. Plus brut. C'est l'écho d'un toi que tu n'as jamais laissé naître. Il ne demande rien, sauf une chose, que tu ne l'abandonnes plus. Tu y retournes. Tu n'as pas envie. Chaque pas est lourd, chaque pensée te pousse à fuir. Mais tu avances quand même. Cette fois, tu ne portes rien. Pas de masque, pas d'armure, pas de réponse toute faite. Juste toi, à nu, tremblant peut-être, mais vrai. Tu la revois, cette personne qui t'arrache de l'intérieur. Elle n'a pas changé. Sa voix coupe toujours, ses regards pèsent. Tu sens encore monter l'ancienne colère, l'envie de partir, de te fermer. Mais tu restes. Tu ne répliques pas. Tu respires. Et tu écoutes. Pas seulement ces mots. Tu écoutes ce qu'il y a dessous. Tu sens les tremblements dans ses silences, la peur déguisée dans sa dureté, les appels à l'aide cachés dans ses reproches. Et quelque chose bouge. En toi. Lentement. Comme un animal qui, pour la première fois, ne court plus face au feu. Tu ne cherches plus à fuir la morsure. Tu regardes la gueule ouverte du lion, et tu n'as plus besoin de t'en défendre. Il ne s'agit plus de gagner. Ni d'avoir raison. Il s'agit d'être là. Totalement là. Même si ça fait mal. Même si chaque mot de l'autre écorche une vieille cicatrice. Tu ne cherches plus à prouver quoi que ce soit. Tu ne veux plus convaincre. Tu veux comprendre, ou au moins toucher la vérité qu'il y a derrière cette rage. Et alors, tu entends autre chose. Une voix plus ancienne. Plus profonde. Une blessure qui parle à une autre blessure. Deux douleurs qui se reconnaissent. Deux enfants qui se croisent, chacun caché derrière un adulte brisé. Ce n'est pas de la paix. C'est de la présence. De l'ancrage. Ce n'est pas doux, ni facile. Mais c'est réel. Ton corps s'alourdit, comme s'il descendait pour la première fois dans le sol. Tu sens tes jambes. Tes mains. Ton souffle. Tu ne flottes plus. Tu ne réagis plus en surface. Tu existes ici, dans la tension, dans la faille, dans la gueule du lion. Et tu n'en meurs pas. Ce n'est pas une transformation visible. C'est presque imperceptible. Une chaleur dans la poitrine. Un frisson dans la nuque. Un silence à l'intérieur qui n'éteint rien, mais qui tient tout. Tu ne te défends plus de ressentir. Tu ne te protèges plus de comprendre. Tu ouvres la porte. Même si l'autre n'entre pas. Et tu te rends compte que tu n'es pas venu pour changer l'autre. Tu es venu pour t'offrir enfin, la vérité de ta propre présence. Tu n'apaises pas le feu, tu deviens la terre qui peut le contenir. C'est ça, l'ancrage. Pas une paix figée. Une paix qui bouge avec toi, qui tremble, qui doute, mais qui reste. Et au fond, tu le sens, tu le sais, c'est ainsi que tu commences à guérir. Tu sens l'élan, le tiraillement, cette vague qui monte en toi dès que l'autre parle trop fort, trop vite, trop blessant. Ton corps se tend, ta gorge veut crier, ton ventre veut fuir. Chaque mot résonne comme une cloche d'alerte. Mais tu ne réponds pas. Pas cette fois. Tu écoutes l'appel, mais tu ne le suis pas. Tu l'observes, suspendu dans l'air,
comme une flèche qui ne te vise plus. Ce n'est pas que tu ne ressens rien, au contraire. Tu ressens tout. Et pourtant, tu n'es plus à vendre aux stimuli. Tu n'as plus besoin de prouver que tu existes. Tu existes déjà. Quelque chose en toi s'est ouvert, un espace. Un souffle. Comme si ton esprit avait trouvé une porte secrète vers l'intérieur. Tu ne t'enfermes pas, tu t'habites. Tu te tiens là, entre l'impulsion et l'action. Dans ce presque rien, dans ce silence étiré. Tu respires. Et dans cette respiration, tu perçois l'autre. Sa confusion. Son besoin de réaction pour se sentir réel. Son cri pour que tu le contiennes, ou que tu l'écrases. Mais tu refuses les deux. Tu ne répares pas, tu ne détruis pas. Tu accueilles. Tu traverses sans absorber. Tu regardes sans juger. Tu sens sans t'effondrer. Tu deviens un miroir qui ne reflète que la vérité, pas l'écho des blessures. Et cela les dérange. Car tu ne joues plus. Tu ne nourris plus l'illusion que tout doit être dit, tout doit être rendu. Tu choisis ce qui mérite ton souffle. Et ce choix, c'est une révolution silencieuse. Parfois tu t'éloignes. Non pas pour fuir. Mais pour ne pas te perdre. Tu laisses l'orage passer sans l'inviter dans ta maison. Tu comprends que l'urgence n'est pas toujours vraie. Qu'on t'a appris à courir à chaque sirène, à répondre à chaque blessure comme si c'était la tienne. Et maintenant, tu vois ce qui ne t'appartient pas. Et tu choisis de rester là. Calme. Pas contenu. Choisi. Présent sans être absorbé. Aimant sans te dissoudre. Tu décides où tu veux exister. Tu n'es plus réactif. Tu es vivant. Et dans cette lenteur, dans cette tenue habitée, tu entends la sagesse en toi chuchoter, tu n'as pas à tout porter. Tu n'as pas à tout rendre. Tu respires à travers l'autre comme s'il était vent, comme s'il était vague, pas ennemi. Tu laisses passer. Tu laisses filer. Et ce que tu gardes, c'est la paix d'avoir vu sans te perdre. C'est ça, l'art de ne pas répondre. C'est l'art de rester entier dans un monde qui pousse à se fragmenter. Et au fond, tu sais que tu viens d'apprendre à respirer. Pour la toute première fois. Tu le regardes. Ou plutôt, tu te regardes. Mais à l'envers. Comme si chaque mot qu'il prononce n'était pas vraiment pour toi, mais pour cette part de toi que tu caches quand tu veux être aimé. Il devient un miroir mais pas un miroir qui flatte. Un miroir inversé. Il montre l'ombre quand tu réclames la lumière. Il te renvoie ce que tu juges. Ce que tu nies. Ce que tu as trop longtemps enterré sous le masque de je vais bien. Tu veux te défendre, mais une voix plus profonde murmure, et si ce n'était pas contre toi? Et si c'était pour toi? Tu sens ton cœur battre, non pas de peur, mais de vérité. Tu réalises que tout ce que tu veux contrôler est, en fait, un appel à ta propre liberté. Tu contrôles parce que tu as peur de perdre. Tu veux diriger parce que tu ignores comment exister sans armure. Et quand l'autre résiste, tu appelles sa trahison. Alors que ce n'est peut-être que l'écho de ta propre prison. Tu as senti l'agacement monter, comme un feu sous ta peau. Et pourtant, ce feu ne te détruit pas. Il te révèle. Tu n'es pas en colère contre lui. Tu es en colère contre ce qu'il touche, cette cicatrice qui n'a jamais eu le droit d'être vue. Ce n'est pas personnel. C'est initiatique. Chaque conflit devient un rite. Une frontière intérieure. Une porte. Une épreuve qui demande, es-tu prêt à te voir, même dans ta propre déformation? Tu regardes et tu comprends. Ce n'est pas lui qui mentait. C'est toi qui portais encore l'ancien nom. Celui que tu n'as pas choisi. Celui qu'on t'a plaqué sur la peau avant que tu puisses dire non. Et là, tu ne veux plus fuir. Tu veux plonger. Dans l'image. Dans l'envers du miroir. Dans cette version de toi qui tremble, mais qui ose enfin voir. Tu te rends compte que chaque projection est un poème inachevé que ton âme cherche à te lire depuis des années. Le conflit te dérange parce qu'il te réveille. Parce qu'il t'arrache à l'oubli. Tu ne peux plus faire semblant. Tu ne peux plus être l'innocent. Tu sais maintenant. Tu sais que tout ce que tu accuses, tu le portes en toi. Et cela ne te condamne pas. Cela te rend libre. Libre de choisir ce que tu veux incarner. L'autre n'est plus l'ennemi. Il est l'oracle. Il est l'ombre qui t'appelle à descendre. Il est la voix qui, même criante, te dit, tu es prêt. Tu peux entrer. Et toi, tu hésites encore. Parce que voir, c'est perdre l'excuse de l'ignorance. Mais dans cette hésitation, il y a déjà ton oui. Et ce oui, tu le reconnais. C'est le début du retour. Vers toi. Tu pourrais crier. Tu pourrais te durcir, mordre, frapper dans l'air comme pour prouver que tu existes. Tu l'as déjà fait. 1000 fois. Et pourtant, chaque fois, c'est ton propre cœur que tu piétinais. Alors aujourd'hui, tu ne bouges pas. Tu ne fuis pas. Tu restes. Et dans ce silence brûlant, une étrange force s'élève. Une tendresse nue. Impériale. Inconfortable. Inébranlable. Pas celle qui demande la permission. Pas celle qui se confond avec la peur. Celle qui regarde dans les yeux, même tremblante. Celle qui tient sans serrer.
Celle qui parle sans avoir besoin d'écraser. Et là, sans que tu comprennes vraiment comment, tu changes de royaume. Tu passes du réflexe à la réponse. Du réflexe à la présence. Ce n'est pas une faiblesse. C'est une souveraineté invisible. Tu ressens l'envie de te défendre, mais quelque chose en toi reste immobile, comme un lac qui refuse de refléter la guerre. Tu n'as plus besoin de gagner. Tu as besoin d'être vrai. Et dans cette vérité, il y a une douceur qui désarme. Pas parce qu'elle est douce, mais parce qu'elle est juste. Comme si, enfin, tu avais compris que le calme est un choix, pas une soumission. Tu deviens l'arbre au milieu de la tempête. Tu ne réponds pas au chaos. Tu l'absorbes. Tu le transfigures. Ta respiration devient un sanctuaire. Ton regard, une épée invisible. L'autre peut hurler, projeter, trembler, toi, tu offres l'espace. Et dans cet espace, quelque chose tombe. Une tension. Une peur. Un vieux mécanisme. Tu sens que ce n'est plus toi contre l'autre. C'est toi avec toi. Et le monde, autour, commence lentement à s'aligner. Tu ne cherches plus à convaincre. Tu incarnes. Tu ne réagis plus. Tu crées. Tu poses une présence qui parle à l'invisible. Une présence qui dit, je ne vais pas fuir cette fois. Et ton ombre comprend. Tu es tendre, oui. Mais cette tendresse a traversé le feu. Elle ne cède pas. Elle embrasse. Elle ne se cache pas. Elle révèle. Elle est l'arme que personne ne voit venir, parce qu'elle ne veut pas blesser. Elle veut transformer. Et pour la première fois, tu sens que tu peux aimer, sans te trahir. Tu n'as plus besoin de rugir pour être respecté. Tu n'as plus besoin de t'éteindre pour être accepté. Tu peux tenir cette ligne intérieure. Ferme. Souple. Vivante. Tu peux dire non sans colère, et oui sans peur. Parce que ta tendresse n'est plus un masque. C'est une couronne. Tu te rappelles maintenant, ce n'était jamais une guerre. C'était un appel. Et tu y réponds. Sans bruit. Sans armure. Juste avec la peau nue de ton âme. Tu entends les mêmes mots qu'avant. Tu vois les mêmes visages. Les mêmes regards acides, les mêmes gestes voilés de jugement. Rien n'a changé dehors. Mais en toi, c'est un autre monde. Le feu est encore là, tu le sens, vibrant, ancien, rouge. Mais il ne cherche plus à consumer. Il ne cherche plus à défendre. Il éclaire. Il éclaire tout, la scène, les masques, ta propre blessure que tu portais comme une armure. Et dans cette lumière, tu ne réagis plus. Tu réponds. Tu regardes. Tu respires. Tu restes. Avant, tu aurais explosé. Ou tu te serais effacé. Tu alternais entre l'incendie et la cendre. Mais aujourd'hui, tu tiens dans l'espace entre les deux. Tu ne cherches plus à te protéger, tu n'as plus peur de brûler. Parce que tu sais, tu es devenu le feu, et pourtant, tu ne brûles plus. Tu te souviens de ce moment. Ce moment où tu as cessé de fuir l'ombre. Où tu l'as laissé parler. Hurler. Mentir. T'accuser. Et au lieu de la repousser, tu l'as accueillie. Tu l'as tenue contre toi comme une sœur perdue. Et c'est là que le feu a changé. Il ne servait plus à détruire l'ennemi. Il servait à voir dans l'obscurité. Tu n'es plus esclave de la réaction. Tu es la présence qui l'entoure. Tu n'absorbes pas la violence. Tu la désamorces par ta clarté. Par ton silence. Par ce regard calme qui dit, je ne suis plus dans ta guerre. Et l'autre, face à ça, perd ses armes sans comprendre pourquoi. Ce n'est pas que tu pardonnes tout. Ce n'est pas que tu oublies. C'est que tu n'as plus besoin d'être contre. Tu es pour toi. Pour la paix en toi. Pour ce centre solide que rien ne peut voler, parce qu'il ne dépend plus de personne. Tu ne te défends plus. Tu incarnes. Il y a un pouvoir immense dans cette posture. Un pouvoir tranquille, presque invisible. Mais tu le sens. Comme une chaleur au creux du ventre. Une lumière au fond des yeux. Une voix intérieure qui murmure, tu es revenu de l'autre côté. Et maintenant, tout ce qui te déclenchait, glisse. Non pas parce que tu t'es fermé, mais parce que tu es devenu vaste. Tu n'es plus l'enfant qui crie. Tu es la montagne qui l'écoute. Et dans cette écoute, le monde se transforme. Tu vois l'autre s'agiter, se débattre dans ses projections. Tu restes là, calme, vivant, présent. Tu es le feu, mais un feu qui éclaire sans dévorer. Un feu qui éclaire l'ombre, sans la maudire. Tu t'assieds là, sans raison, sans but. Il n'y a rien à fuir, plus rien à prouver. Tu n'attends plus que quelque chose passe. Tu ne cherches plus la sortie. Tu respires. Et c'est étrange, ce calme. Il n'est pas doux. Il n'est pas joyeux. Mais il est là, solide. Comme une montagne qui ne bouge pas, même sous la pluie. Tu as tout senti. Le feu, la honte, le vide, la rage, la fatigue. Tu les as laissés entrer. Tu ne les as plus bloqués. Ils t'ont traversé, déchiré, nettoyé. Et maintenant, il ne reste que ce silence. Pas un silence vide. Un silence rempli de tout ce que tu as survécu.
Comme si le tumulte avait été nécessaire, juste pour que ce moment existe. Tu n'es pas euphorique. Tu n'es pas guéri. Mais tu es là. Entier. Et ça suffit. C'est là l'étrangeté, tu as touché le fond, et au lieu d'y mourir, tu y as trouvé une forme de vérité. Celle que tu ne peux plus fuir, parce qu'elle vit maintenant dans tes os. Une vérité sans mots. Une vérité qui ne cherche plus à convaincre. Et ce que tu ressens maintenant, ce n'est pas l'absence de douleur. C'est sa transmutation. Elle est encore là, mais elle n'a plus de dents. Elle ne mord plus. Elle te regarde comme une vieille amie fatiguée. Tu l'as accueillie trop longtemps pour qu'elle te fasse encore peur. Tu n'as pas trouvé la paix. C'est elle qui t'a trouvé. Au moment précis où tu as arrêté de la chercher. Elle est venue dans le creux de ton effondrement, quand tu ne retenais plus rien. Elle s'est installée dans l'espace que la lutte avait libéré. Elle est née de ta reddition. Et là, tu sais qu'il n'y a rien à gagner. Rien à réussir. Rien à corriger. Il y a juste à ressentir. Pleinement. Jusqu'au bout. Parce qu'au bout, il n'y a pas la fin. Il y a toi. Nu. Vivant. Calme. Présent. Tu l'as senti aussi, n'est-ce pas? Ce moment suspendu, où tout ce que tu redoutais devient juste un souvenir qui respire. Et si cette fois, tu ne te retenais pas? Si, au lieu de te tendre, tu laissais le corps répondre. Si tu écoutais cette chaleur, cette contraction, ce feu dans la gorge. Pas pour l'étouffer. Pas pour le cracher. Mais pour t'y laisser tomber. Pas vers l'autre, vers toi. Il ne s'agit pas d'être sage. Ni d'être juste. Il ne s'agit même plus d'être fort. Il s'agit d'oser entendre ce que l'agacement veut dire. Ce qu'il cache, ce qu'il éclaire, ce qu'il répète depuis si longtemps et que tu refuses encore d'approcher. Tu sais, cette voix. Celle qui monte en toi comme une marée. Elle n'est pas là pour te détruire. Elle est là pour t'ouvrir. Mais ça demande quelque chose que tu évites toujours, tomber. Sans cadre. Sans masque. Sans stratégie. Tomber dans la sensation brute. Dans le chaos. Dans ce qui semble trop. Parce que ce n'est pas trop. C'est juste toi, sans filtre. C'est ton seuil. Ton point de contact. Et si tu ne veux plus te perdre, il faudra apprendre à tomber sans fuir. C'est un saut étrange. Tu ne sais pas si tu vas toucher le fond ou t'y dissoudre. Et pourtant, au creux de cette chute, il y a une porte. Pas vers l'autre. Pas vers la solution. Une porte vers un lieu en toi que tu n'as jamais osé habiter. Tu l'as senti, n'est-ce pas? Cette fine ligne entre la perte de contrôle et la renaissance. Tu crois que tu dois te contenir pour ne pas exploser. Mais parfois, c'est l'explosion qui te libère. Pas contre l'autre. Pas contre le monde. Mais contre ce vieux verrou que tu appelles maîtrise. Tu n'as pas besoin de rester calme. Tu as besoin d'être vrai. Radicalement vrai. Même si ça tremble. Même si ça brûle. Alors la prochaine fois, ne choisis pas la paix trop tôt. Choisis l'intensité. Choisis l'exposition. Laisse le feu te parler. Laisse la voix monter, même si elle dit des choses que tu ne comprends pas encore. Ne coupe pas. Ne compresse pas. Ne transforme pas. Tombe. Et regarde ce qui reste quand tout s'effondre, sauf ta présence.